Ага. Сахарион мун. Итоге хенен кендигарачлар бит биеге хагас эфирге бүгүн карта койтан доллары бүле битен сагалы бут бүгүнне сахарион инники ден Илдархан Асесигевич Николаев интервьютун оттон эхиге эхиттигит онуттон салгамыт биеге сахасире инники көнгө айнатын баран эхайк. Сахасиригер оңолунна ден брени биеге ке үстөлтөн беттек шугедик билер болу бут бу бренга кимнек кирелери бу бренга толугуран Атыланары ден биге тон бүгүн кепсе техпит тенне бу манна саңа ассоциация терелинне. Тон биге сөрүн түрүппүт саха хериттен кын саха хериттен хагалынар ден фестиваль сетигелек бит аспытнан болар. Онны титрехнер кенлерден ки саха сенин брендерин тухнан токуй дура. Ону ыртан ырыңалан көрөрө үксүрө бит. Оттон эге анагы тыгыр күндүк рачлар биз сделаны в Якутии бу бренге кайдык болуктагы кайдык тох оңгуктар кирен кирехтектери Оно хиге саналар бутун сурьялорун, биге агас эфир гүллүби тагас 914 209 19 сурбекке 612 ден WhatsApp номер бар, тенне 412 14 39 студияга ден келенген биге жетир бутун бир хатын сөп. Ийтилер. Сөп жара билеген биге бу аны Нурбол Угар Холбоноктага тибит таганы алло сибаска барган да Николай. Барбына. Ага, багалысты же камера деген баттан кебесер айгын бихе көрбөппүт. Бутон Нурбага Обсенен республикер дүнен кыгын саха хериттен сагалынар ден фестиваль итинен баксыны маңныгы күнүгер элбек карыя умайда онон огой мох үрүтү көтүтө үксээте саңа жыллагы тын келле оттон Нурба улуугар ордук чолан билетинне. Онуха биги бот ага Нурба коратыгар урбанит Николай Сотников Ырахан уюктак масынын уотунан күйөнүн руйдан кергетен биле рекламага бар курдук саңалы тыннан тынна оңордо онуха биги Николай кетер себеске таксабыт Николай Николай, с тобой ты на Баргенди? Алло. О, себя спитаете. Нюрбаку Ратыгар себя спит, Ариданы Мельтухови болым бит, да? Он, бу... Ага, билеген бу экран бутын, телевизор бутын көрюк, ка? Те города, которые бегут, короче, любители, когда дебют, бу Нурбаку Ратыгар, урбанист Николай Сотников, лучший друг Масаны, Киргетен, реклама, олох тынна, кельбитин курдук, болла Николай Викторович себя стягает, и табу себя харам барантурар. Николай Барган, до. Олох себя спису. Олох, кетехевит себя спит, олох мельтар. Кете хавит. Дебу манник ишугей брахин нега оголорга. Хайда белых тэвитин тухнан бихиги билеген Николайдын кытта кэпсет яхпет. Онна усена бу өй сана хайда тухтан кир бити. Аллах сивэс бисо. Ча, Николай себе гох быстан халла бүтэхек түмүктүр түмөк битигер оттон бихе себе стэхэн көрюк бүт калуатан тө тюлпөнен дааны кэпсет яхпы кулади. Күнү күрәчләр бе биге бүгүн тик эпипи курдук саха хериттен саха херин гер оңгулунна ден бу брен олоққа кирен элбек табар улахан магыннарга тахсан атыланна тун
нардас ас юэлера бол баккасе сувенир дербет и хипе хомоспут на аспас аппет и мебу брейни хекер кирер. Оттон бу манник бейлгы сылтан терилен улелир ассоциация урбаниттарга бу предпринимателлерга усена хайдах кумалях булуға и тенне тох кумискеллях булуқтыры. Ол тоғынан бейгі кепсетегін, тенне пенегорачилар бейте хеге саналаргатын суруюн бу брейни хекер брейн хайдах улелих тяғай. Ағыс 914 299 сүрбекке 612 номерге. Тянун короче, когда кольцо тебе бахаса судья кирека, бегун бехеха эксперт будет нанде бу бренга улели хамны хеджар бухаката хеджар жамкеллер бахаса лунеки. Тюкена. Билигин билигнер тиха. То Ольга Григорьевна Григорьева зеленеви кути бу ассоциация салаятчатан. Ергена Юрьевна Замашикова урбан нет. Вона Лилия Александровна Золотарева урбан. Ергена на туризм министерстве тин салатан салаятчата. Где бу сделаны ве кути ден брены биги тон ассоциация бу гитин антрием мет бу брены кидин чума хитала хигиде туда. Ага. И тю ке хенем болдун кунду курачулер бит. И ти уратылахтар да. Ага. Сака хиригарон голунна ден сделаны ве кути ну чилит така биги бу урбаниттар бебит тимсен бебит бол батаганы ким ден. Ким сүйегай ден. Ким сүйегай. Онына қайдақ бұ бұрымытын тенге Урбан министерстветін күтті, Атын министерствелер күтті, Бұлағы күтті тенге бірге өлелігін қайдақ сайдарын тәтімерден берек бітін хөбейден. Бұл ғыл 2-ші онағыз сыл отыйыттан тәрелемет, өле бітін сағалан. Отын же күштәқтік үлеләніріп бұла білеген. Ике-тіңчі 10-сетті ғылаққа бұ қымсағыны Деловая Россия, онна Министерство Министерство сельского хозяйства, чөйбайтік онна бұ торгово-промышленная палата, бірге мұстаннар, система сертификации ғырыннар, тұғайыз өті министерство өтінегінен, үрді әлбәқ сделаны в Якутии ден аттақ білген порық қадағаны, ұлыстар қадағаны, мағағыннары, ларектары көрөбіт, ол барта бұ ике ғылағы үлі түмігін білген көрөбітсе. Ол аты қолыбыры, ол әте біреңі кербіттері түміктәқ болды ден? Түміктәқ, аға. Улам намтан, әме әте біреміт, үшілі тақы продвиженеті, әме тұқтан қалары көміт болбыды. Беге жүгінәқ қамсағынары кәтесіп бетаратты. Той тақы бұл тұқа айыстыватынары оңырын тағарыты бол баққа, сувенирны өттіте болуын, креативны индустрия өттіте болуын. Жүгінәқ маңның оңырын тағаратшылар бары түмсен, атын дойдуға ол бірі мұтсайдықтақ бігіға. Хақахерін тұғынан білелілері. Сақахерін тұмны чысқан тұйыз дойды тұғынан білелілер. Бігіға туризм хайдың бағыры бігі күйіске. Джон Сергел бәқтікелінің ада инвестиция көрілерін көрдікті. Аты өте бірінттан ассоциация ұраты тәрчі тұқ болары. Қолығыра бәйін бұл ассоциация кейдім деді қына Ото би ги бастатан туран урбаниктар во бе онгорон тарар предпринимателлер би ги во би се навтер то би министерство блин сельско да хозяйство болун предпринимателство да на аранај тухтар падешкалар баллар кеме бар бле гнам баран арај еденен кој би би хајде комиски не хпетин се виден се во блине рунечна економика кенигер инце фоно во би ги холобор имене би ги проект би кире реден би ги бари бирге об сыл тұғығар бігі қайдақ қана мұд бұ сделаны Якутии сайыннара мұд қайдақ бұ бігі көміскен яқпытын сөбі өсі күйіске қайдақ бұтын сөбден жа ол бір сүрін сұрық құт сүрін сұрық құт ол отчатығар болдағына жа министерстве бұ маңына бұ бір әңі өпсенен бары бедемістевелер министерствелер бары күскілелелері Басатын туран бұл әпік күрдікті тоқ бар министерсілі барларын әргетінен үлелі болықты. Тәйіқтіне предпринимателілер арас әйгеге бардығар балылар. Промышленность болуын, туризм да болуын, инновация да болуын. Олеген білеген боланы бігеге үлебетін бары әргеннері барларын түмен, бірге предпринимателілер бары бәлерін, неңелерінен әпкөйілерін күрдік үлені ұйтауды. Бастатын туран
жаңа биллер көстер күрдік, продуктилар болларын күрдік, продвижение үлетін ұйтавыд, күстәрдік. Выставкаларға күттағын российский ту уровень болын, международный ту уровень болын. Тас әрген рынақтарға тақсарға, әме министерство центральный тұқтарға, регионларға, Эти рахасы тихилинда бухалах. Ага. Холобран Юргена, блигин, Ольга даганы эти бегат брэнгэтын, таз дойду гатахарыга кюскюрлэхэн эрагатчы, таз дойду дим болу да регион тасы. Атны регионларга. Кыых бүттэхэ барынан, бихи министерство, бихи нэрдян поддержка лыр, отой поддержка хух тебэппи, чой байтык бирге тутуган хаджабцэп, но блигин кюстэхтэ гэрэтэй лыр кэттэлэ лирге бихи комискэллэх болухтах. Комискель, только хатары. Комискель день, холобра бихи бея оңорын тахарытын копия лават тухугар, атын дойдулартан дағаны да, Россия да болуын, атын тас дойдуларга да болуын, бихиге изделиялар бұд оңықтар бұд бары сертификаттақ, онына патеннақ болуқтақтар. Патен ден российский ден бар, европейский ден бар, но білінге бихиге тағымытынан, қас бирди лұқтау оңорын тахаратчы, қас бирди тугун итин помогун колвра биехада, чейин чей рахельбех, атандагану ювелирный огун хук болун, унту болун, арахердегат эльбех плади, олай касбир дитигер, тустугунан патеннах полохтах. Онна биеги, ол патеннар бутын, кас үш сыл болун, бес сыл болун, он сыл болун, обновляйдан хехтах. А, саңардылан хехтах. Ол сыйлыгар болын, эсэ хитерене тим, Букиннерге зима начинается в Якутии, Черчитинен, Эльбейх, Пакихи, Тогорхом, Стутнан, Туханам, Бихиге, Российская Федерация, Роспатынан, Солбиячи, директорин, Бихиге, Ассоциация, Бейбит, Тюмсен, Инграммыт, Кени Бихиха, Келен, Бо Патын, Тема Тагар, Деолахам, Муньяга. Себичи Патын, День Кырджик, Барка, Хану, Ха, Бихиге, Келер, Тюхимех, Петигер, Бу Бихиге, Буреммыт, Патынын, Туханан, Салгы, Капсетех, Пит, Онан, Бихиг, Газ, Рекламатах, Тубут, Антон, Кырсех, Пит. Ото саха сиригер оңгулубут тиен брейек ка конкурентехчилер конкурентнер ргетте үлә кайдак барари. Ол тухнан бүгүн бихи сиһили кепсетиек бит. Оттан билиген аны сибәске бихиге нюрбаттан Николай Сотников бутагаста сибиде кинди гетте борулан кесетеви Николай сиде гүлүтүк эхенен сибәс үчүн болуп алак. Гүлүтүк эхенен дроглору. Жалок фурор оңордуң ди Николай. Жан бага бу нюрбаларгым сирде бухалах бу кендерге итинник сана хайдак келле яха. Вот мен бер инициативам бол батак эте. Эти буллан нюрб бемер инициативата. Зам главы Яков Заметнятин Яков Евгеньевич тинки эдербай зам главы ул бар мэрия замды. Ол бул келен мандык инициатива бар ден. Тухчи аныг не дебита. Оноттон Үз бұрыған поддескілігін дейбітім, оныттан бәңі көмілігі ғауд, оңырды қайырды дейбітім. Чекенлер көмілігін оңында дейді? Оның оғылағына үйіп бұта, Николай Владимирович, тарихы өйінті ғоғылары дейбітім. Яков Евгеньевич, қайдат болды, я как патриот нер бы, көндер оңырығын жөңгі әр, я үші әлі күмбағырым дейбітім. Білімнәмі доңыр бұп бұт. А что на НБУ? Тарахамандулары келендер постон номерлер битера. Мен бұл ана мандык-мандык кынауыт дейін хаяуыты матайды уотын күйін билбордта өне баттын бәлдері заказ тауыттара. Төхөр кергеттігіт? Бит. Ото түрк күні бұға білілермет кергетін оңыр бұл бұт. Бір цилы, қарашқы келдіремет. Ата үші баттын хатанына. Ата музыката? Музыка та ин колонка ин албыттара, микшер албыттара, усилитель албыттара, вот на процепе электростанции лагаты ведь. Дин не курдуга ведь? Дизжаки, дизжаки так вот, боллаганна,
процедер то холора баланга. А про ноутбук вот так мазун где? Он на хату еще цирка могу еще бате был будет. Джон долго вирды как тесты на. А то Джон на вирды только питер, WhatsApp, Instagram, барто тут бот. Улус бартангер дадара, а ну тран. Машина бенгена, да? Это машина бенгена. Ты гуля лигни эти машины? Эти машины грустевин, бегите, потом на гору на барахитевин. Раха я гаджерив кинде. Сэб, джаханга жил нине, все то было нахане, инник тахараган да, машинаган. Оттонул, даже бы пол, оттон до 31-го машина, вон эти процессы, это гэгэ устува поднивите. Да. Это все коррелдеры видите? Пару, все коррелдеры было деяние. Сэп, Джей Николай. 31-го распутится время, это не гнал был бы. Кабула улей, пока хана дала на бабаку, кэль бэпэ полей, никто раз. А, ну кабула, дяга. Сөп-сөп. Ағажыл кәтті бейдейін деген. Сәп, Джен Николай, бүгін бейхақы сүйәскі тақсы бұққар мақтына бұд. Оны тұн әті құрдық дойдыға беріне ләк кейі үгіз жоңы қолы бұр болаған, оның жоның сөргені өсі бердік өте тәхіл жер болар. Мақтына бұд. Әтәңгі әті өке әнін. Сәп, әті құрдық өттін Николай Сотников бейхақы сүйәскі тақсан бұ құрды бәйтін өте жалатын кәпсәті. Кәңен беріқтен бағалар ғаймия, адене программалар бағалар. Ола тетей, әтенің өверіне, оттан батары жағығыр көмі қайдақ болуға, әбітер әте ассоциация көмі түді? Мен ғана ауыр болады, оған әл бақ кейі біле, үңір бүккін дәйін біле, әте әм бір туғата қоғы ғындилі. Қайдақ ара-аралар
система ген бар хеп, ол система тен ураты, кайда бу каз биди алохтах потребитель, кайда гарарары ген сеп, онна бу курджи тугаре атлаха туран кинянер, бу жажиняхти, бу биса кайригер аллу бу тевитендер, кайдера онну гараран, бу биги бейби турбаниктар бутун поддержкала, тахпутна биса хавыз сире, өссе сайды, элбе холе месете тахкыген, адер жону онна онгара бутты. Сеп, отчатур Нургена, бу курджи, эти мин итимин сетерен бердакка, бу бренхигер, мені кей келбет. Олата қайчыстыла қараден талан ұлы қайда қолықтағы. Мені бұйар әқпінсеп. Мені қпаратенне қайчыстыла қара кей келеден өдемі бар. Оты еттен сағылағы бітсеп. Мені қомылын әрәбет, түмсен әрәбет, борыс тойдық, отой борыс тойдық. Тоқтағаны регистрация егенден соқ мені ватсабына. Кәлейін, кәлейін. Онна сүбелеге қайын дейінсіп, сүбелеген баран бұл, мен бәйім деловай Россиеден тұғық общественный организация бар, онна бар бұн, онна әме білілер бітпір, ұшығыны тәрі қайын дейін бұл бұл. Бұл ассоциацияға кейірі бұл бұрғы өретір болаққына. Білген бігі бәйбіт, бұл общество болағына мен юстқа регистрациялақ. Бәйбіт свидетельство ұңыр бұл бұл, қас бірді ұңырын тағаратшы, бімі маны ұңыр бұл, ассортиментіне перечінің маннық, маннығы ұңыр бұл тұтабын ден бейі қақы түрдіғаны, бейі бәйбіт ұңыр бұл свидетельство тұттарау қолы бұра. Кейрейті бор босқы, тоқты взнос пака қай елік бет, ұл әлік бетте. Пака ден олаты? Пака ден, Секретар да болын, юрист да болын, оны кейін бір басқолы үлілі әбет. Оның болына... Қаныгыр сұны тарғатарды дағаны жұмы тердерге. Аны мероприятия бұғатын бүджетерен ғайыр әбет. Оның болына бүгінгі күнге хүйістен таққа предприниматель келді. Аны болына бәбіт WhatsApp группалақ бұд, оның көпсетер біздеген көрдіққа жөндір, ой, нағады жүгей біт, тұғалақ бағай біт, әлбек информация кейірер біт, де жүгей, де жүгей дейінсіп, олы бұра. Онтан жа, ұлақан тәрілтелер біт, ұлақан оғырында ғаратшылар біт, өсі дағаны кейіреліктер. Олығын болыны білеген ұттын бәбіт төлілі әқжондар бұ Ассоциация ден тұғына? Бренд ден... Бартебир болуқ. Бартебир болуқ. Бренд ден, қолабырыз делыны векуте ден бренд бейге олықты оңырын тағаратшылар түмсі бет ассоциация предпринимателей. Оны бұ түмсі үйінен оңғылдан тақсы бұтта бар, бартығын берз делыны векуте болар болуған. Оны білеген көрі бұт қайдақтақ әлбәқ кейі бейге оңырын тағаратшы бар әбедейден. Система добровольной сертификации олды күрді ұлыған өлі. Бұл торгово-промышленный палаты үкке ғылбыға ұңырын, дорожный карты ұңырын тағар бұд өліті. Оны үс көрін сертификациялақ. Интернетка, Google-гі система добровольной сертификации Якутия тағар дақытына барыда ұлычып көстен тұрыр. Оны қайдығылын ұлықтырын сөбеме барыда бар. Но бігек ассоциацияға бар жүнлергі барларыға бар бол батағыл. Тоғыда тақайты добровольная сертификация. Оны керенгенен бұл мен оңығығым тағыма үрдік, документнәк, дейіркеге, дейді баран оны торгово-промышленный палататтан алар. Сөйбаны әте патент ұғының бігі кәсіп өпетте, оны ұқа әте Қытайдар тұстарын еметін ғарды өт. Әте ұқылы бұра бәйелерін кәлін сүриялылар ғай өт бұл бігі көрәшілер бетеме WhatsApp-қа. Әтені көтірің сұғы ұқтуақ жалат еді, ұқылы бұра әге меетінне тіргілі үлелі әлі жүріп көт. Көмілігі тәрі біткейі болан, ехіппетін бәйбет мастерской дақпыт, әлбәқ мастердар дақпыт, құдығыниктар дақпыт. Олар үлелерін бұл маңдық қатысқаға түйірен көпелан алан, бұл ұтын ерге әлбәқ атланар дей. Оның жомар сәргебәрі фиргі тақпынан, туғаннан әтекпін бағарабын хем бір көрі білі әт жағыт, онны бар әт қайдағы, бейені
саха кихита тутан кабанын орбута биллер баллагади. Аха, онун хебе агат тыннах, кадер ураты тыннах. Ураты тыннах болон хебе агат патриотической ханагатын колго тетергетлада. Бииттен алын бии поддержкалан сыны тагырахан көмүлөк кене дектерин сөп, ол тогото биллер тойтака беге камнастылык бутуннада. Арендага, магазиндар бар арендага, производственное помещение в этом аренда. Он бар не дюртуттан, онтон келиен ого колбарда. Ага статлар, агаллар атлатлар, ну лахан за трата хох паллади. Конечно, ол кекин кеп чеки болар, олин. Эти короче, бит ми хориялары бит аханалары арханген. Сыналары арханген ол бар, но мен би сына бутын китайский рынок, сына там куртуга тлангастах бит нагыллар бит агартиер болар. Тойтака. Бегонтан каратахуах семья. Все, Ольга Григорьевна, начинай с алгы, как все техпит, беги короче, лербит, с алгы маркировка тухонан, как все техпит, оно беги не требит гуволун, колгас реклама, как не корсехпит. Бүгін Москваға ұғы келенерге өн көндері сағаланылар. Онна сақа сірі әмек өқті-өқті күттір. Бігі Москватағы коллегалар бұд сделаны. Векути ден бұ брендінан тоқ атыланларын ұстын материал ұттылар. Оны білеген көріна ғағын. Үтек үнінен болуқтың бүгін бейі ұстар бәліқ бүт Новый Арбатен ұлысыға үләлі сылжамыд. Оның аттың бұл көрергітін күрдік. Манна Москваға сылтан сыл ұтылар ұғы келін регионларын фестиваля бұстапката ағы тұрар. Оның аттың бұл ұғы келін регионлара он бір павильонларын кәчігірәтші тұр ордылар. Оның аттың бастытан тұран бейі бәбіт регионмудың сақа сірбіткенін барын кәріқайын. Павильон бір түтәм. Аз юэль продукциятынан толару, онтым бұл павильон анырай түттен кәлін көрдіққа. Саха чай продукцията тұрар, саха чай мед, онна барыня. Бұл бігі чай бүтін представляйды тұрабыд. Барта Иван чай тәні оғылыр, бұна основе Иван чайы. Онна тұқ, еген раз добавкалардағы, например, сасна, или бөрі ото, генген, қары маңығын тұға. Себер дағына неген әбән сақа серегер үміт барта үйнәйттен оғылар бұчақчы сделанып Якутийден болар. Төхәл бақ кейі кәлін көрері продукциятын, төхәл бақ кейі кәлін адластай. Оттын сен адылағалар аға бастан хочо сәңәр бәдәқтіра ғарчит ендейлер. Оно давайте вот попробуйте дебет бұманна кетестен көңірі бұд. Оно ұланам сайылар, оно ой наға менеге сөбетте. Сақыр күдағытта ендейін ейдалағалар. Оно хоқ бұ күджікті натуральный, тоғада хоқ сақырды күпап күттен. Бұ білген бұ бастан бұманы амсатағы жабыд. Бұ чайы тоқта добавката оно тон сайын баран алалар. Жарбанка ханга сүттігер павильоннарға аз үйел көрдірілі болғана бұ Новый Арбат ұлыса ұңа түттігер ұжа маннық ұлахан павильоннар туралылар. Онна аз үйел болбаққа атын продукцияны мек көрдір бүттер ол күрдің бұ Саха Республика өт павильонығар беге сувенирны продукцияны көрі өқ бүтінсін. Саға әрін қаз бірде олықтауға білері болу Камелектин фирманы бүкінлер әме бәлірін әлбәқ-тәлбәқ ғырғы бай хиттерін, қомостарын көрдірділер. Мен мұнна анбастан кәліппім. Мұнна дұғойдым ағай. Үші бай деген атым, мұнна үші кәлемеді. Сқуаға. Ауттым мен салғы әт, яқпын барығым бұл Камелек продукцията. Бұл Москваға дағаны, Санкт-Петербурға дағаны, олақан дөйді бұд кейін көраттарығар ұтылылар фестивальдарға, жарбанғаларға, бұстыпқаларға нар тұратшы. Оның ұттын бұл ұғық елін регионларын жарбанғаларығар ғамы-ғамы қанлық продукцияны иғіте жаннор кәлін сәрген көрәлілерің. Бейі продукция бұтын Камелек Чороны лалар, онна кытыя, он төттях, он келях. Ото онна часкалары лалал, набордары, шойбай набордары тұралар, солталах, онна брастой тоқтырын лалар. Ото на Сергейлер.
То басандура техна биги саха агропродукт бо единый оператор болла. Олкурдук бо дни Дальнего Востока бегахега бипит. Он атыбутын саалапыт. Олкурдук бигеха онча телите бар. Анытия техна скапака чарапча бар. Кедиттен болла ана убахатын онна анахатна обопыт. Скифтан болла ана балык. Олкурдук самый северный чайден саха чай продукция аламанна. Арас чайдарын уранжар. Намтан мед албупыт, он сунтар лухуттан терехтен, скопыгаттан, варенье, сиропы агаламыт манна атыгат арбупыт. Уху келин регионнарын жарбанкатыгар народтар культураларын, үгестерін әме көрекқасын. Ол курдук бу билеген сынаға Камчатка регионун артыстары білімнен әжалылар. Антон Сотору кәменен бу сынаға беге артыстар бұт әме тақсықтыра. Москва Корка Болатурар Дальний Восток күндергер культурный программаға беге республика бұт Олонқа театры келі әжір. Олонқа театрын ихнен болана Сахар Республикатын өтөлек артыға сарын Александр Дишковский келін мандықытын он на тон программа боларым курдук алгыс курдурюк бит бастан он на эрел народный гу театра үнкү ансамбла келен мандеми кыттахджар кинлер хастаны үнкүнү курдурюк терем он на тон билен турар сарын сарым мутыры татайга болади он на тон бүкүндөр кеме аус элбах терехнер кыттахтак бит ото бүгүн болана күнай эбет кемегер бийтен кеге дерем биге артистер бутманда сынага выступает дилер. Бу жарманка Дни Дальнего Востока в Москве ден улахан брайек гинан агар. Ол курдук бу жарманка кенеттен өсө фестиваль болуга. Эми уху келин региондарын фестивала. Бу фестивал экспофорум жетигер агыга. Сәр пайсынаға мақтанаған үнті көрдік Москваттың беге берді ләқтір бет әсені бұрнышуыла. Олы от қарыққа. Олы бәтті әруінде ғи бұрдық сәлі бүл көстер астылар. Білбі көрдік болыла. Художник бүтті егіттер бәйті. Итіне түгітті бұл үсірі болу тұрда ана. Джон Сергей оян атылыр ең ады дейтілді. Олары қайыт түгір. Джон Сергей саната патриотизм түгер улар яқтақ. Бүйтігі бәйбіт атақпытынан сүйірі көті хатыйбытыйды. Бұл бәйбіттен қомыс бұтын патыннары, бұл бәйбіттен ұлыннар, художниктар бұтын тағымларын үрдеті хатан, үйреттері хатан. Аны өткі, мен қолабыр болана бүйі, ата нада қомай батар бұн сәп, білі қолабыр көрөбітсе бүйге ол жүй чейді болыпсе, бүйі чей оғарар боламын. Көрөбіт нағашу деп, әнік сақалы құрықтақ нағашу чейдер атылан алдар. Сәп, ия бәр, аға бар дейін, бүйеға жөндері рейлерін, қая бұл сақа чейдерін, ескі шылын, ескі чейдер алан бұл күйағытты келінер. Сәп, кендігер тоқтаны маркировката, бұл кем производителі ду, қанна ұғылуды, қанна паковкаламыты, инсуға. Ол нағақ ұматар бейдіне, бейдіне әқті айынлары бартын бәвіт елебетінен құмыян, оңырын, таран, или там келей қанныгары чайдері ғаланнар, білі сақалыр ұйданнар атылыларғыр бейді. Ол чайгер еген бол, бақа арас, эти продукция барты дегар. Ата чендік түйенге чөзің қайда көміскерлік болық тақтыр ете? Бірен көміскер да? Народ бәйді. Народ бәйді көміскер, әбет. Народ бәйді оңырын қара чекені болғаны бәтін продукциятын маркировкалан, тоқпар сертификацияларын ұлан, документларын ұлан үлелек тақ болады. Инник документлері ол продукциялар контрафактен болылар. Инник тоқтары атланы қоқтақтар. Министерство тюттенде хонтурул барып дөй бетер ете барты Роспотребнадзор? Дәзіңі органдар хонтурулық тақтыр. Бөпше, инек контрафактна продукция атланы ғуқта. Маркировка системада білеген керек. Маркировка керек қыра. Маркировка системада керенері білген үрдәғын үрдер. Ол бір екі ғомоска пака ғоқ білеген үш көрін тұққа бар. Қандыққа? Әмке. Табаққа, онына түләққа, меғабы езделеғі. Но бейеға тәлілерінен хайыңаттан барғытығыр кейреға дейін. Жөтші бейе күнчіктегі көрмескен ақ болады. Түнінің енек строғы болар, жаннар. Он түкеді де ғой, жан бәйті қас бірді сақалықтағы. Бәйті толқыдан ұқта. Ол бәйті патрибекелер де болуынар. Қас бірді ұқта бәйті көріқті. Көрін арарар болу ұқта. Сәп, оны, конечно, олын зұрны органдар бұд. Қас рына қайы барам, қас мағағын айы барам бір-беркелі. Сілжеватар бейі де аным. Еқа ол жанлар әриенлер әніктен үйді келер бәдіқтірі болар. Бұйын қаттан білек бұды. Әз, бұйын нүгі ғорба бұд, бұйыны барды кендігер сұрулан хүллер. Өші, тұғар жон олаты кендігер сұрғын көріқтәктен қолуыра. Бұ жон ол көрдігі тәргілі білбәк болау, маркировка, сертификация. Мен қолуыра тұлғатшы бұғытын ұнады бап бұн.
того беги бо упаковка вытягивать для улахом болгон то нура вот и того беги бренд он урдо вот и да нургиане бейтин бренда он урдо сакачай ден минку миллиотен бен бренд он урдо амди бренд ден того и ден михоло брюх дям бо колаларди каз биди предприниматель где то лук тем белигине дербая к истахсане меч через вайт берзет лайнер беги не для он урдер каз биди кихе илн нана бренд он урошкахта но бо бренда валлана атын жон колабра тухте кахветтон уорбакка до байтык били атын бейлерин кендерин ордуннар багалсыды ди но беги көмүскерлек болар биттен ол бехе документ нак болукта хат сертификат так болукта кыды бетер тугара ахык так кеткен болбадак кас бир ди кихи бейте өйүнүн тол аха толкудан чехнедик аха но улу бутун кантан келбитин чехни бар булукта чехнедик Ольгин билеген эти система сертификации деген эти арас көрүңнөк наклейкалары колобурада сыгырары көңүлдүүлөр оннукка ону билеген предпринимательлериме бээлер болгон толак булуктактар той такка почта бытыгар арас элбек коммерческий этилер келелер бээге коңгуроон берекпектен колобурада оннугоң орторор да түгөнгө колобура кыржык Тоға мет бір-бір келер үліне оңыр тұрамаран бірден нұғы ұлық қанады. Тойда қаққатшыға ме оң нұғы тұқты оларсы. Аға, оңна все-таки... Өтшітігір болдағына раға итін етір мұрдық болу. Өтші қолар тұй хирігер олар жомбын бені теқай өбінсе, білетір ғылы барақсаттыр. Олық инструменттерін дағыны бәлірілілерінің Деньги. Эти не холобра бренга, эти не кине, бу маркировка ты как долетел, бу ты регулярно кие. Мастер дарден это. Мастер дарден. Мастер дарден. Вот кине лер самозанятый, куда доллар был лахтара. Вот ты химбир, кине лер белерин товар дарен онгуктары, на тлыхтары бар лахтары, химне кине лер по закону оформиск нахтахтар. Или индивидуальный предприниматель, или юридическое лицо. Хеп, то я хан кине лер эти онгур бут тохтары, а тлыхтары надо. Хеп, он белерин харстарларын курдук. Товарный знак лахтары надо. Он на улаханнык рекламы гетигер белерин улерин тохтары надо. Брендтен эти Каннегара Огухук, Кимер Огухуга, именно Джон Сергей Миллеригер надо, бренд. Кине товарный знак был в Ботах Полладе. Интернет, когда был он билеген соцсети Уетигер, билеген хайдах пары рекламы, так он хэп, олегин предпринимателер, бэлэра оны биленнер, реклама тютюгер шуэдюгер лехтарин надо. Эти воланы сүрін үледі яқы көп көрді. Министерство өттіктен қолабыра ғаңа ғағалан әрпет пеймәтілер көйтіне ғоспат дешкана да бұл дейханы бінсеп. Үйе бүл. Үйе бүл. Бүрден, бүрден бері. Онын жабы ассоциация раға тәрелебітен мен ханық бір ұлыс орыннақ, онына кемегер тәрелебітен көр олар бұн, отто бұл кепсеті бұл сағалағын әркүрдік болуға, дейін әтті түмегі өсі, ғаңа ғағалан мүдялы түмегі өсі көсті болуға. Онын бүгін бігі студия бітігер күрдің сырдатан, сегеттен көрбік көтер мақтына бұд. Саға ерегер оңғылымна бірін, әтергеділі қачыстығыны мәктейлер. Саға жона бүтінтінен ханабытынан беге жомбутын өйен дағаны асылығарға ыңыралар. Мақтанабы тәхе қай, тәңі болуң, көрсіп. Мақтан.